Selamat datang di Cherry Knowledge edisi Omoda E5. Video ini akan membahas bagaimana cara menambal ban bocor dengan tire repair kit. Yuk kita simak bersama. Pastikan mobil dalam keadaan mati dan berhenti secara sempurna. Buka pentil ban, pasangkan selang dari tire repair kit ke pentil ban. Putar pentil pada selang untuk mengencangkan, lalu putar ke kiri untuk mulai memasukkan cairan dari tire repair kit dan tunggu sampai selesai. Hidupkan mobil dan berkendara dengan hati-hati hingga tekanan ban kembali terisi. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di Cherry Knowledge selanjutnya.